Hello, loite ho, amasan Lion Media YouTube channel a thusim ngai dingin nasatah in kahin lem kit in ahi. Tuni hin Ip Man 1 explain nabol u hitin, khongai sot talouvin, ana kipan pai jeng u hite. A film hung kipat pan hin Foshan 1935 sung kivetsah in ahi. Hitia chun miho chun kung fu thupi sah lheh jeng uvin ahi. Kung fu teacher ho chun student ho chu kung fu ahilpeh chu hung kivetsah in ahi. Alangkhat a Ip Man in a chun taxi khat ahung in ahi. Ip Man koma chun kung fu teacher khat in nakimupi nom e ahung tin ahi. Ip Man jong achen ahi. Hichepa min hi Li Yu kiti ahi, aman Foshan Kung Fu College khat hi ahon ahi. Ip Man hi kung fu themcha kithan jeh chun aman ichan geiya them ham ti chu khatvei kivetdohpi ding atin ahi. Ip Man chun anom pon ahi. Hinla asei teitei phat chun Ip Man jong chun, ahijongle eini private in bol hite, ithemkhat a nanop jongle koiman hetlou dingin atin ahi. Hichea chun gollhang chapang khat amin Yuan kitipa hin thingphung a kah kibang chu ahung ladoh in ahi. Asunga chun Ip Man teni jong chu ana kidel lhon tan ahi. Yuan jong chun Ip Man teni kidel chu window a pat in ana mu tan ahi. Ip Man chun kung fu teacher pa chu kichepna ana nei jeng tan ahi. Yuan jong chun Ip Man chu hat asa lheh in ahi. Li chun Ip Man koma chun koima kom seidoh pou hite tin ana kinopto lhon in ahi. Chujou chun restaurant a chun Yuan chun kung fu teacher pa chun Ip Man ajou poi ti mi lah a la ana sei lele jeng in ahi. Hichea chun Ip Man jong chu restaurant a chun aloipa Kwan toh kimuto a chun ahung in ahi. Alangkhat a Li Yu chun a student ho a kona chun Ip Man sanga nop joh thu kisei chu aja tan ahi. Ama jong restaurant a chun achen Yuan chu agavago tan ahile, restaurant owner pa Lhin chun ahung phel in ahi. Restaurant owner pa Yuan a dinga upa ahin ahi. Yuan jong chu Ip Man koma chun achen, nahatna chu mi koma hung sei in atin ahile, alangkhat a Lhin chun koima kom neiseidoh peh in agatin ahi. Hichea chun a upa chun Yuan chu ahung kaidoh in ahouse tan ahile, Yuan chu alunghang in avah amang tan ahi. Hichea chun police ho chun, kung fu ipi nasah u ham, tulai a hi kung fu chelou ta, meipum bou che ahitai tin Ip Man te apang chu adoidoi in le Ip Man chun ameipum chu ahin suhset peh in achang chu ahin sondoh in ahi. Hichea chun police pa chu athip chet tan ahi. Ip Man chun police pa kom chun kung fu bol ho hi phat khat la chu athe thu jin ahinla angol ahipoi atipeh in ahi. Hijeh chun Ip Man chun aloipa Kwan chu sum apen ahi, business bolna dingin. Lhin jong chu ahungin Ip Man chu ahung kimupin ahi. Ajinu Chang Wing chun achapa thilsem chu aboipin ahi. Achapa chun Ip Man koma chun, He pa, kathilsem hi ven, atin le achapa chu asol lon, achapa dinga chun phat apepon ahi. Ama practice ho chu akhohsah in ahi. Ip Man teni practice bol pet chu pam langa chun miho chun ave ve uvin le ajinu chu ahung lhang in ahin phoh in ahile ajam mang tauvin ahi. Hichejou chun ajinu chun Ip Man chu ahousen, nachapa dingin phat napepoi, atin ahi. Ajing nikho chun group khat ahung kimun ahi, amaho hin koi hat nam tia ahat ahol lele u ahi. Hichea group lamkai pa min chu Yin akitin ahi. Amaho jong First College a chun achen a teacher pa toh chun ahung kivedoh lhon tan ahi. Yin jong chun First College teacher pa chu ahin volhu tan, second a pa toh kidel, ahung kidel kit lhon tan ahile, amani jong hung suhvat, hung kitouvat lhon tan ahile, second a pa jong chu ahin jou kit tan ahi, ama hung kisei pha lheh tan ahile. Tehsepu chun, kisei pha lheh ahi o, Ip Man jou ponte, atin le, Ip Man hol dinga chun hung vah doh in, Ip Man te lang chu hung tauvin, alhun lhun chu Ip Man kom chu kivedoh hite, ati le, Ip Man chu anom pon ahi, ajinu jong chu hung lunghang in ahi. Hichea chun Yin chun, are, Ip Man ajinu kichan le, hatna kithan lheh vanga numei thu a nung ho hi bou hile, atin ahile, ajinu chu hung lunghang in, boipupa, kivetdohpi o, atin adalha tan ahi. Police ho jong hungin, police ho chun kivedoh dinga chun phalna apeuvin ahi. Hichea chun amani jong insunga chun akivedoh lhon tan ahi, mi umlouna chun. Amani jong hung kiveito lhon tan ahile, Yin chun Ip Man chu ajou naisai pon ahi. Ip Man chun khatpa chu kichepna anei jengin kidelpi kha mosah ahin ahi. Amani jong hung kipeh tun, hung kisuto lhonin, hung kileh tun, hung kijep to lhon tan ahi. Ip Man jong chu khatpa maichang tah chu ajep pen anung kigol jengin ahi. Hichea chun achem jong chu apeh mang pen atoh ajep pen ahi. Ip Man chu hat asa lheh jengin ahi. Yin jong chu jachat in pam langa chun ahung doh tan ahi. Hichea kon chun Ip Man chu Foshan mite chun aja tauvin ahi, bazar a che jongle thil ho kichoh talou, mihon thil ho chu moh in ahin pe jiuvin ahi. Hichea chun thusim hoitah 1937 chu ahung kichai tan ahi. Japan ten China attack ana bol uva, miho ana suhgenthei nau 1948 chu ahung kivetsah in ahi. Hichea chun thil jouse chu akikhel soh tan ahi. Ip Man in jong chu headquarter in amang tauvin ahi. Hitichun neh le chah ho chu ahah lheh tan ahi. Ip Man te chun kihon ding anchang kisan chu anei tapouvin ahi. Ip Man jong chu dukan a achen, apung te chun anchang chu akilheh in ahi. Hichea chun aloipa Kwan ten ahung kimuto in ahi. Kwan jong chun cotton factory chun apuiyin Ip Man koma chun, hitia genthei natoh sangin cotton factory hi natong khom tahite, atin ahile, Ip Man chu anom pon ahi. Ken mi kakithopi chu lesah dinga kakithopi ahipoi, atin adan ahi. Ip Man te insung chu agenthei cheh cheh jeng tauvin, ajinu jong chu ahadammo lheh in ahi. Ip Man chun ajinu kom chu, jing le natong a kache ding ahi, natohna khat kakimu e, atin ahi. Imen jong chu dukan chu adalhan natohna lang chun ache tan ahi. Hiche anatohna chun restaurant owner pa Lhin jong chu ana um in ahi. Sun a nehthei neh peh chun nehthei chapa dingin aga kon ahile, Lhin chun amun ama nehthei chu akihoppi in ahi. Lhin chun Imen koma chun, amasa kanaopa kahousetna ajam vang chu, tu gei hin alim mel jong kamu tapoi, athi ham hing ham jong kahe tapoi, ngaidam kakithum nom e, atin ahi. Chomkhat jou chun thil khat kamansah e tin, thil mansah chu ahol lele jengin ahi. Chomkhat jou hin Japanese pai ho chu ahung tauvin ahi. Hichea chun Zhao hi paolen ana pangin ahi. General pa chun Fusan mite hi kung fu them e ti chu ana hen ahi. Kidelna khat um ding, kidelna chu ahat a le anchang amu ding. Hiche thu chu aseiyin ahile, Fusan mite chu atha hung nom tan ahi. Amaho jong kidelna chun ache tan ahi. Hinla Imen chu ache pon ahi. Hiche chun Lhi jong chu ana um in ahi. Ama chu mi khat ana kidel in, mi khat chu ajouvin, anchang chun khat chu amun ahi. Hiche jou chun General Mira chun, mi thum in sol lut uvin, mi thum toh kakidel ding ahi. Hat in lang nop jongle anchang kape ding ahi, atin ahi. Ama chu achangin apangin mi thum toh chun ahung kidel tan ahile, General pa chu ahat lheh jengin ahi. Fusan mite chun ajou pouvin ahi. Ajo lou ding ahet phat uva chun, mi ni chu akisurrender tan ahi. Hinla Lhin chun abol teitei in le General pa chu ahung lhangin kichepna anei jeng tan ahi. Chuchu asuhkhet, atoukhet jengin ahile, achainan Lhin chu athatdoh paipai tan ahi. Ajing nikho chun Imen chun anatohna jeh chun ana tong kit tan ahi. Hichea chun Lhin thil kimansah chu amun ahi. Chomkhat chun Japanese pai ho chu ahung kit uvin, kidelna ding chun mi ahung tem kit uvin ahi. Hichea chun Zhao koma chun, Lhin chu hoiya um hitam, tin adongin le adonbut pon ahi. Aman adong teitei in le adonbut deh pon ahi. Chujou phat chun Imen jong chu kidelna ding chun ahung tan ahi. Kidelna chun Li jong chun apang kit in ahi. Ama jong General pa koma chun mi thum toh kidel nom e, atin le General pa chun anom in mi thum toh chun akidelsah tan ahi. Hinla hiche kidelna chun ama chun ajou tapon, akisurrender tan ahi. Aman jong anchang chu kichoi a, in langa hung le tile mi khat chun ateh pang tan kap pen ahi. Hichu Imen in amun, apon alhen alukhang tan ahi. Hichea akap pa chu amin Sato kitin ahi. General pa chun alukhang in ahi. Hiche tournament maimai bou hin, hin johsah kit in, atin. Anoidou pa chu aphoh tan ahi. Tournament chu akipan kit tan ahi. Imen jong chu alukhang lheh jengin ahi. Zhao koma chun kot hongin, kei kalut ding, atin akisen jahjah jengin ahile, kot chun ahonpeh tauvin ahi. Aman jong mi 10 toh kidel ding, atin ahile, Zhao chu hungin nangol ham, ahung tin hinla angai deh pon. Mi 10 toh kidel ding ti chu Mira jong chu alungdong leu jengin ahi. Aman jong mi 10 toh kidelsah tan ahi. Ama mi 10 toh kidelna chu min khat khat a chun ti chun ahin vo pan tan ahi. Aman jong suhpeh toupeh keng heboh loi, amaichang khet keh loi, alu heboh loi, akhut heboh loi, ti chun adimset jengin ahi. Mira jong chun Imen chu nasasa lheh jengin ahi. Chuchun anchang chu kilan, atin ahile, anchang chu akilah pon, Liu thisan man anchang chu akilah in, a-inkote chu agapen ahi. Ahung dohdoh chun Zhao chun, Japanese te a pat in kichih thei in, atile, Imen chun ahin beng in ahi. Imen chun Zhao hi mi joulhep ma agel ahi. Anilhen Imen kisuhkhah nau chu ajinu chun ajen pen le, Imen chun ajinu chu adei cheh cheh jengin ahi. Alangkhat a Yin le aloi ho chun, gamgil laitah a truck khat hung kitol chu, mi tamtah toh kithon, ana ting uvin ahi. Amaho jong, hiche truck a chun cotton factory chun hung uvin ahi. Kuan koma chun sum athum in ahile, kanei poi ti chun vo tan abon ahi. Achapa jong chun apa kivohna chu amu phat in chun gangchel in Imen koma chun achen, Imen chu gakouvin ahi. Imen jong cotton factory chun ahung in ahile, Yin chu akichan, kahung kile kit ding ahi tin adalha tan ahi. Miho lah chun restaurant owner pa naopa Yan jong chu ana jaovin ahi. Kuan chun Imen koma chun, keiho kung fu neihil uvin, atin ahile, miho jouse chun, natong ho jouse chun ahin support uvin. Hichun Imen jong chun natong ho chu kung fu ahin hil tan ahi. Amaho jong chu apon tho thei lheh jeng uvin, natoh toh kung fu kijil chu ahin kop peh jeng uvin ahi. Ajing nikho chun Imen chu achapa toh ana kichem in le Zhao jong chu ahung in ahi. Zhao chun Mira chun nakidelpi nom e hung tin ahi. Chutah chun Sato Japanese paipa jong ahung valut in ahi. Sato chun Imen jinu chu amun ahile adeichan agakhoi lou gon Imen chun vo tan avon ahi. Hiche chun Zhao chun Imen te inko chu mun khat a kisel din apui mang tan ahi. Sato chun Zhao chu vo tan avon ahi. Mira jong chun asepai te chu Imen holna chun asol tan ahi. Zhao jong chun Imen te inko pha pha in aum tin agaven ahile Imen chun Zhao koma chun kipa thu asei in ahi. Ajing nikho chun Yin jong chu sum thum in ahung kit tan ahi. Hiche chun natong ho chun Yin loi ho toh chun ana kidel tauvin ahi, ana pang tauvin ahi. Natong ho chu ahung nop phat in, Imen chu ahung in, natong ho chu ahung kithopin khat ho loi chu pan nei chan ti chun ahin khen tan ahi. Hiche chun Yin le loi hong chu anop tauvin apotdoh tauvin ahi. Alangkhat a Zhao hungin Ip Man koma chun, Cotton Factory la nahung lou ding, hiche chun Japanese pai ho nang nahol e hung tin ahi. Alangkhat a Japanese pai ho chun mi chu ana vo uvin Ip Man chu ana hol uvin ahi. Ip Man chu ahung lhailut in, kei khi, kei khi hung tin ahi. Sato chun meipum a kap ding tile Mira chu ahungin ahung phoh in ahi. Japanese pai ho kung fu nahil uvin atin ahile, Ip Man chu anom pon. Kihom hih uvin nahil pou nge, hiche sang eini kidel hite atin ahi. Ip Man chun Kwan koma chun, kaji kachate neina vettup peh in lang, sana kon hi neina puimang peh atin ahi. Alangkhat a Mira chun Ip Man chu bu adop peh in ahi. Mira hin mi jouse masanga kidel ding, mi jousen Chinese kung fu sanga Japanese kung fu hi aphajo atina ding atup ahi. Hinla Ip Man chu anom pon ahi. Ajing nikho chun Kwan jong chun Ip Man aji achate chu sana kon ana puimang tan ahi. Ajinu chu ahahkal lheh in ahi. Alangkhat a chun Ip Man toh Mira jong chu ana kidel lhon tan ahi. Kidelna chun Ip Man jinu le Kwan jong chu ahung kile kit lhonin, Ip Man chu ahung ve lhonin ahi. Ip Man jong chun Mira chu ajou tan ahile, mi jouse chun kipapi lheh uvin achoh lha jeng tauvin ahi. Japanese paipa Sato chun Ip Man chu meipum a ana kap tan ahile, Ip Man jong chu tol a chun kile lhu tan ahi. Chuchun mipi ho toh chun Japanese pai ho chu kidel tauvin ahi. Zhao toh jong chun Sato chu kidel in, Zhao chun Sato chu akap lih kit tan ahi. Ajinu chun Ip Man chu ana del lut in ahi. Chuchun Kwan chun Ip Man le a-inkote chu Fusan a konin apuimang tan ahi. Hiche chun Ip Man 1 chu kichai tan ahi. Ip Man film hi 4 chan gei um ahin, 4 chan gei hi kahin sei ding ahi.